Maharaja Produt Kishur Debbarma Sakhamya Khanake Nobono Naina Nibage ILS Sakham Nogo Thangai Sogwikha Hastini Dy.CM Jishnu Debbarma Ayaksi Bodolni Haste Tangphang Jitendra Chowdhury te BJP ni Vice President Patal Kenya Jomotia Abo Haike Nobono Naina Nibage Sangrong Sal Horo ILS Sakham Nogo Thangai Sogwikha MLA Dononjoy Tripura te IPF tina Haste Tangphang Dononjoy Tripura Philchongbar ni bagi paithak pilmongo tongo hasteni dal bidal bodol ni joto bataine rok abo haikeno sang sala 46 surma asuk thayo Tripura mota ni bataine baburam shotna mini pilmongo shanti baja hatiwa khlaija rukutum pandawa thangai sogoina ni kok tongmani Tripura mota ni chairman Maharaja Produt Kishur Debbarma pheba flight cancel angmani bagi sang sala haste sokpaile Maharaja Produt Kishur Debbarma abni bagi sangrong sal fungono birkhung baike haste sokpaina ni kok tongmani Bubagra pheba Agartala bir bikram birkhung khalawa sokpaikeno asumsa Sakhamya angkha Maharaja Produt Kishur Debbarma abni bagai logi no telangja khabono ILS Sakham Nogo ILS hospital sogoima niyagolo Sakhamya asubariya phano admission nahari observation no tongna ni bagai advice khlaika bono saknai nero Maharaja Produt Kishur Debbarma no Sakhamya khanake no bono naina ni bagai ILS Sakham Nogo thangai Sogwikha hastini Dy.CM Jishnu Debbarma te BJP ni Vice President Patal Kenya Jomotia Bubagra bagaimana dia? Tani kangke orang ni gozebo, naik kalau itu ni sahaja, tapi tu visiting time upai tangka sarno itu baju tu kangke, tapi mai sarui, isarias khairo nai, baru ni je medical treatment ni motif osaka, ang bisingo tu sidia tu mangai tangka, hebat program instruction mana kangke, ini visiting hours already lai tangka sarno itu baju tangka, okay, baru no tak sarwani robe berstak khai tunggu, okay rest ni nang tunggu, amni bangai, ini nang lai mali hisap, kena rau malai festing sabu, naikran kena Jaraman kan ke bakana naik fiyo. Asana te tiai ge boni Sakham daidi hami basat. ठीक है अच्छा है अभी तो मैं बात करके आया nothing to worry about he is recovering very well थोड़ा सा प्रॉब्लम था इतना ज़्यादा नहीं ठीक ठाक है डॉक्टर सर डॉक्टर का रिपोर्ट अभी क्या दिन ठीक ठाक है अभी ठीक ठाक काल भी किया था बहुत Abo haikeno Maharaja Produt Kishur Debbarma no Sakhamya khanakeno bono naina ni bagai ILS Sakham Nogo thangai Sogwikha yaksi bodolni haste tangphang Jitendra Chowdhury te IPF tini MLA Dononjoy Tripura te IPF tini haste tangphang Dononjoy Tripura tini to nai phaikha emni to tabo kaham no tongo boni je kha je sajak mani penong mani abo kisa normal khat pabe abo tongko एमे डॉक्टर रुतम तम संग डॉक्टर तो afro oro kurui lo khosor ko tongmani bo savodena tabo under control tobe rest na एमे रिपोर्ट kai report bo hino jana motamuti tabo kabo tongo tobe rok tini plane of hainule apro khub plane saya ta abo thangka anyway tabo gor phai sokpai ka jehetu ka khlayo je doctor recovery khaini tobe ani kaisa poimung tongnai monojar naikini khane tongnai rong do isa bono kop sare abo khub kodin control time na এবং জনসবরকে বাসন রেখে একটু সবলি সাথে আবনো বিনি প্রবলেম বাবু বহু গসি গসি খা আগেও এসে কোনো শাখা খাই ILS খাই খাবো কিন্তু মাঝে মধ্যে আবং খান খাই বিনিবাগে চাই আমরা যত যারা বিনি ফলোয়ার্স তোমরা লগে তোমরা রং দে শুড টেক কেয়ার অফ দিস থিং অলওয়েজ ওয়াচ দিস হামবাই ini suddenly Chini Bubagra Maharaja ini Shillong ni Thailand Shillong ni Thailand ini flight is a heart problem ka ang pag duita arita semoyo social media ni khakti ang news anuman boriyo tabo ILS hospital Maharaja lai tabo apurito condition recovering to bini khayo bini sorry daktina khamnai ebong chini Tripura hasten lukoro jate Bubagran bagai dakti hamnan bagai jotono suri jabe dine Maharaja Produt Kishur Debbarma no Sakhamya khanakeno datina bono hamai basana ni bagai suri mungna roglaika hasteni joto lukoro Raja Khor agulini simik rishanuni kokthom chin Khorang